Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ Kibaaroo Network, ali niŋ ali baadiŋ Male Hamane. Ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi Prof Baji le bulu. Prof a be diyaamu kaŋ a ko i ye mutoo kumaasi le ke i la moolu sindi dulaa kiliŋ, a ko a fele ɲiŋ ti i ye Jiba Kuloo, i ye ate muta. I ye a kumandi police la, anduŋ saayiŋ tembeŋ a fele ɲiŋ ti a be policeoo la mararoo kono. Prof Baji a be saataroo ke kaŋ a ko ɲiŋ moolu saayiŋ i ye ɲaa tiliŋ APRC la supporter le la, minnu ye a loŋ ko i be bulariŋ Yaya Jammeh le nooma. A be yitandiroo ke kaŋ ko i ye ɲaa tiliŋ wolu le, i ka wolu le moolu muta. Wo kamma la hani ate faŋo ye yitandiroo ke a la ko a si finti bankoo kaŋ a ye dulaa ɲini daamiŋ ye a loŋ ko a be maabo la, bari a ye a fo ko a te finti la bankoo kaŋ, baawo bankoo diŋo le mu a ti, anduŋ a ka muŋ fo, wo mu ate la right le ti, a buka moo neŋ, a buka moo kajafi, a ɲanta fo la ɲaameŋ na a ka a fo wo le ɲaama. A ko niŋ mansakundaa be ɲapi la a kaŋ, i si naa i ye a muta. Prof Baji a be continuer kaŋ ka kacaa, a ye yitandiroo fanaŋ ke ko bankoo diŋolu si korosiroo ke kuulu la minnu ye a loŋ ko wolu le be ke kaŋ saayiŋ teŋ politikoo kono aniŋ fanaŋ kuwolu ka taama ɲaameŋ na Adama Barrow la mansakundaa to. Prof Baji ye a faŋo cikandi. A be yitandiroo ke kaŋ ko Jiba Kuloo fele ɲiŋ ti a be mutoo to. Anduŋ fanaŋ a ye a yitandi ko i be bulariŋ ate fanaŋ nooma le, anduŋ fanaŋ moolu ye a fo a ye le puru a ye finti bankoo kaŋ. Prof, m be a la diyaamoo futandi la ali la, niŋ m bota wo to n si naa ŋa fanundiroo ke kumoo la minnu ye a loŋ ko ŋa wolu le soto. Bari janniŋ m be futa la wo to, m be a fo la ali ye ko ali ye continuer ka subscribe Kibaaroo Network, aniŋ fanaŋ ka n na contentolu ke share. M be ali tentu la, m be ali jayi la, ala baraka baake. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Lamoyirilaa kendoolu, Prof Baji Fans Club aniŋ fuuruŋ toomaalu bee, ŋa ali muumee kontoŋ, moo-wo-moo niŋ a too niŋ a kontoŋolu la. Kontondiroo koolaa ka duŋ naŋ doroŋ puru ka a yitandi moolu la miŋ be keeriŋ. Comme ali ye a kalamuta ɲaamiŋ, Jiba Kuloo i ye a muta le, poliisoolu ye a muta. I ye a muta miŋ kamma, a te jari la puru ŋa finti saaɲi foloo, bari ali be n so la domandiŋ. Janniŋ fo saama tilibuloo walla wulaaroo, n si finti naŋ ŋa ali kacandi muŋ ne ye a tinna i ko i ye a muta, poliisoolu ko i ye a muta muŋ ne kamma. Inshallah. Bari wo kamma, ka moolu bee hake daani ɲiŋ na ko, moolu bee ye hakkiloo tenkundi, feŋ-feŋ dii ye a loŋ ko i mu APRC kanunteelu ti, ŋa a fo ɲaamiŋ doroŋ a be looriŋ wo le ɲaama. Ali la moo-wo-moo dii ye ɲantoo soto le puru ka political party faasaa, i lafita miŋ faasaa la. Moo-wo-moo dii ye ɲantoo soto le puru ka a je ko i ye mammaŋ politikoo la karoo to comme i lafita a la ɲaamiŋ. In as much as a niŋ luwaa maŋ waali, i maŋ moo tooɲee, moo kana sila. M be ali yaamari la ɲiŋ na, moo kana sila. Moo kana kuu ke miŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa te taa, bari moo fanaŋ kana sila. Ali be kuu wo kuu to, ali a je ko partiyo APRC miŋ mu atolu taa ti, ali loo ali siŋ fuloolu la ali ye a faasaa. Ali loo ali siŋ fuloolu la ali ye APRC faasaa. N ko, hani a tara example miŋ ti, hani a tara i ye Prof Baji muta le, i ye moo doolu muta, i ye doolu bee muta, i ye moolu bee muta minnu ye a loŋ ko wolu le ka loo ka faasaaroo ke APRC on social media. Woto moo koteŋolu ye wuli naŋ ye partiyo faasaa. Moo kana sila a la. Jamaa be nte kumandi kaŋ ne. Alhamdulillah, Ala ye miŋ loo wo kaaɲanta le. Doolu ko ŋa bankoo bula, doolu ko kana taa jee, walla kana ke teŋ. Nte Prof Baji, billahi wallahi tallahi, n te sila la ka taa dulaa to because of muŋ ne mu, mansakundaa la moolu le. Because of muŋ ne mu, Adama Barrow la mansakundaa. Because of muŋ ne mu, poliisoolu. N te sila la wo la. Billahi wallahi tallahi. Anduŋ n maŋ taa bankoo bula la, mennu ka yaamari ko, ŋa a loŋ ne ko ali lafita n na le. Yes, ŋa wo loŋ ne ko ali lafita n na le, bari nte te bankoo bula la moo ye, because n maŋ luwaa tiɲaa. Niŋ ŋa luwaa tiɲaa, a be jari la n ɲe ŋa taa, niŋ i ye n kumandi, niŋ poliisoolu ye n kumandi, ŋa taa ŋa n danku i ma. Bari nte te bankoo bula la moo ye. Niŋ a tara mansa la moolu lafita kendoolu ye tara bankoo kaŋ, n niŋ wo kendoolu le be tara la bankoo kaŋ. Niŋ a tara mansa la moolu lafita moo kuruŋolu ye tara bankoo kaŋ, n niŋ wo moo kuruŋolu le be tara la bankoo kaŋ jaŋ. Criminal le or whatsoever. Niŋ a tara i lafita moo suŋolu niŋ suŋolu ye tara bankoo kaŋ, n niŋ wo suŋolu le be tara la bankoo kaŋ jaŋ. Bari nte te ɲiŋ Gambia bankoo bula la moo-wo-moo dii ye, billahi wallahi tallahi, n te ɲiŋ bankoo bula la moo ye. N maŋ pare nuŋ puru ka audio bula. Bari atolu miŋ ka n kumandi ko bankoo bula, ka keteŋ keteŋ, ŋa a appreciate le. Thank you very much, ŋa a appreciate le. Anduŋ ŋa la mansa la moolu, niŋ i lafita kendoolu dammaŋolu ye sabati, niŋ kendoolu be sabati la. Niŋ i lafita kuruŋolu dammaa ye sabati, walla i lafita kuruŋolu ye sabati bankoo kaŋ, niŋ kuruŋolu be tara la jee. I lafita miŋ wo miŋ niŋ moolu ye sabati bankoo kaŋ, niŋ wolu le be sabati la bankoo kaŋ. Bari nte te bankoo bula la moo ye. Niŋ a tara ŋa luwaa le tiɲaa, fo ŋa a kalamuta le walla n maŋ a kalamuta, niŋ mansa la moolu ye n kumandi, i ko n ye ko naa ye n tara ɲiŋ dulaa to, n bi taa. But let me tell you briefly. Kunuŋ ko, miŋ mu sibiti luŋo, probably, or dimanche luŋo, ŋa kibaaroo soto miŋ ye a yitandi ko Jiibakuloo de, i be lafiriŋ pour ka a muta. Bari wo ye a tara Jiibakuloo maŋ tara jaŋ, niŋ ŋa a call n buka a soto noo, wo ye a tara a jampandinta le. Wo kono, kunuŋ, Ala la deemaaroo to, n naata ŋa a kumandi, a faŋo ye n kumandi somandaa, biriŋ a bota wo to doroŋ, nte faŋo naata a kumandi, wo ye a tara a maŋ tara kendiyaariŋ nuŋ. N niŋ a be diyaamoo la, bari wo temboo n maŋ naa kumoo ɲiŋ fo a ye. Bo a bota jee, n naata ŋa a kumandi, n ko a ye ko Jii, a ko n ye ko, n ko a ye ko, ŋa ɲiŋ kibaaroo le soto. Bari miŋ ye ɲiŋ kibaaroo dii n na, wo fanaŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be n kono le. It's a source. Bari miŋ bi jee wo le ɲiŋ ti ko, a ye ɲiŋ ne fo n ma de, ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne bi jee, bari n maŋ laa ko a be ke la le. Bari i se hakiloo tu ko ɲiŋ ne, a faŋo ye a fo n ye, a ko n ye ko doo le ye a kumandi, a ko dookuwo le be a bulu miŋ ye a loŋ ko a lafita pour a ye taa a maakoyi. So ali ye a je le, CID wolu fanaŋ ka faniyaa fo le de. CID wolu fanaŋ ka faniyaa fo le ko dookuwo le be ate bulu. A lafita dookuwo miŋ na pour miŋ si a tinna Jiibakuloo si taa, a ye wo dookuwo jiibee a ye pour a si a dookuu a ye. Biriŋ Jiibakuloo ye a fo n ye, n ko a ye ko itolu lem. N ko a ye CID wolu lem. N ko a ye itolu lem de, bari kana worry. N ko a ye ko ŋa a loŋ ko i be target kaŋ ne, i lafita i muta la le. Wo seneyaata le, n ko a ye ko, bari nte faŋo maŋ laa ɲiŋ na ko fo i ye kuu le ke miŋ be a tinna poliisoolu ye i muta. A ko n ye ko, ok, but a keta ɲaa wo ɲaa n bi taa la jee, pour ŋa taa ŋa a lamoyi, niŋ a ye n kumandi pour a ɲanta taa la daamiŋ to, bari musoo ɲiŋ ko a be officeolu to. Musoo ɲiŋ ko a ka dookuwo le ke bank. You see? Musoo ko a ka dookuwo le ke bank. Bari wo musoo miŋ ko a ka dookuwo le ke bank, n ko a ye ko wo maŋ ke, a maŋ ke bank dookuulaalu ti. CID wolu lem. Bari a ko n ye ko no. N ko a ye ko niŋ a be ke la ɲaa wo ɲaa, i ye hakiloo tu, niŋ a diyaamuta wo la doroŋ n bota jee. On the whole, bayiri a fo n ye le ko a bi taa jee la, n ko a ye ko, ok. So a taariŋ, biriŋ i naata a yaa maafaŋo la, i naata a la tundoo maafaŋo la, i ye a kumandi pour a ye taa wo dookuwo ɲiŋ jiibee, pour a ye taa wo dookuwo ɲiŋ jiibee, i ye a samba wo le ɲaama. Bari kuu le miŋ ye a loŋ ko a maŋ a tereŋ, a ye a loŋ ne ko ɲiŋ ne be keeriŋ. A ye a loŋ ne. Woto moo miŋ ye a loŋ ko i ye a loŋ muŋ ne be keeriŋ, wo koolaa i ye i ɲaa kasi walla i taata i ye i la foriyaa ke, woto Ala tentu baa lem. Jiibakuloo, a la arrest maŋ surprise. A ye a kalamuta le ko i be a arrest la le. A ye a kalamuta le. Bari moolu bee se i hakiloo tenkundi. Moolu bee se lannoo soto ɲiŋ na ko, n be duniyaa le kono, aniŋ n be baluwo le kono. Moo wo moo miŋ ye a loŋ ko i ye kuu wo kuu miŋ baara, saama a be i nooma. Barrow, n lafita miŋ fo la i ye. I la moolu kuntuŋ kuntunta jaŋ during this chairmanship election. I kuntuŋ kuntunta jaŋ, NPP nkoolu kuntuŋ kuntunta jaŋ ko i lafita ɲiŋ ne la ko i niŋ Nootu Alliance ke noo kiliŋ ti. Barrow ko a lafita a niŋ Nootu Alliance ke noo kiliŋ ti pour miŋ si a tinna bankoo la dookuwo si taa noo ɲaato. Ŋa miŋ fo i ye, wo le be keeriŋ bii. N ko, ali te ntolu la moolu muta la ka i muta ka i soroŋ, ka i muta ka i tilimbaliyaa ɲaa wo ɲaa niŋ miŋ diyaata. Yet still atolu ye lafi pour miŋ si a tinna ntolu ye naa ŋa kafu atolu ma. N ko a ye wo te ke noo la. N ko a ye wo te ke noo la. Jumaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko a maŋ kumakaŋolu moyi miŋ ye a loŋ ko i saŋarata ka tambi APRC nkoolu ka miŋ fo? Jumaa le bi jee miŋ maŋ wo moyi? Hani bii faŋo, n niŋ moo be siiriŋ, a be Ibrahima Diba la audio play kaŋ, ŋa a lamoyi. N niŋ moo be siiriŋ, ŋa Ibrahima Diba la kumakaŋo moyi. A ka miŋ fo Barrow ye ko, i ko i be loo la for the third term. Niŋ a tara Barrow ite be loo la third term, fo i be win la, fo i ye taa State House to, woto i si a loŋ ko niŋ i be taa la, i be tambi la furee jamaa la, i be sele la furee jamaa la. A ko a ye ko woto yeloo le be boŋ na Gambia jaŋ, janniŋ ite be ke la president ti. Muŋ crime le tambita wo ti, muŋ ne ye a tinna Ibrahima Diba maŋ muta still? Ibrahima Diba a maŋ muta still, muŋ ne ye a tinna a maŋ muta? Bari a bee taata a naata, let the struggle continue. Hani a tara i ye Prof Badjie le muta, i taata i ye a soroŋ, let the struggle continue. Hani a tara i ye n soroŋ sanji 2, sanji 3, sanji 4, Ala maŋ n tanka la. Hani a tara sanji 5, Ala maŋ n tanka la. Moo doo ye finti naŋ, walla atolu miŋ tuta kooma, ali ye loo to defend the party, ali ka party o defend to the latter part. Moo kana sila. Moo kana sila. Hadamadiŋo duŋ, saayaa le koleyaata kuwolu bee ti. Saayaa le koleyaata kuwolu bee ti. Bari jumaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko, miŋ maŋ a loŋ ko a be faa la le? M bee ŋa a loŋ ne ko m be faa la le, a si mee ɲaa wo ɲaa m be faa la le. Miŋ bi jee wo le ɲiŋ ti ko m maŋ a loŋ luŋ jumaa le m be faa la. Bari a si mee ɲaa wo ɲaa m be faa la le. Woto wo saayaa miŋ ye a loŋ ko ite ye a loŋ ne ko ite be faa la le, i ye a loŋ ne ko nte be faa la le, i ye a loŋ ne ko i baadimmaa sutuŋo be faa la le. Woto ite siti ka a je ko niŋ i kiliŋ bota jee, i ye a remplacer. Ŋa miŋ fo Bayitulaa la kuwo to. Bayitulaa bota jee le. I ye a muta, i ye a samba. A be daa wo dandi, moo maŋ a loŋ. Yet still niŋ a tara i ye Bayitulaa samba daa wo dandi, let those miŋ ye a loŋ ko wolu le tuta, wolu ye simfaa taa ka a je ko itolu ye loo i ye a paasa. Ali loo ka a paasa. Ali loo, ali be a paasa la ɲaamiŋ wo le ɲiŋ ti ko, ate la dookuwo, a dalita miŋ ke la, a dalita miŋ ke la partiyo ye, doo fanaŋ ye loo, a ye a je ko a fanaŋ ye a ke. Collectively, 10%, 10%, 10%. So niŋ a tara ntolu dalita 10% le taa la Bayitulaa la kuwolu la. So saayiŋ nte be 20% taa la, doolu fanaŋ ye 20% taa. We forge ahead. We move. Add it to the 100% that I have. Ŋa ali daani wo la. Moo kana sila, moo kana jikilati, ali ŋa a je ko ntolu la partiyo lem, anduŋ ali ŋa a je ko n ɲanta loo la le ka a je ko miŋ ɲanta. Yoo, m baadiŋolu, m beelu ye a moyi, Prof Baji ye muŋ fo, basically, nte le muŋ soto m be muŋ fo la jee doroŋ wo le ɲiŋ ti ko it's now, kijafaroo be start kaŋ ka moolu muta, ka baluu bankoo kaŋ. Baawo domandiŋo muŋ tuta n ye jee, wo lem freedom of speech. Freedom of speech, niŋ a ye a tara a be laariŋ horomoo niŋ buuɲaa kaŋ, aniŋ fanaŋ ka mansakundaa londi siloo kaŋ, wo to tana te jee. But recently, ŋa a moyi le audio to, i be foroo ke kaŋ ko i ɲanta, NPP moolu be a emphasize kaŋ ko Barrow ɲanta start la ka moolu muta bankoo kaŋ. Yoo, Barrow faŋo naata ka wo emphasize. Yoo, moo jamaa ye a fo le nuŋ, i ye a landi. Bari a je ko le ko saayiŋ, mutaroo be ke kaŋ ne domandiŋ domandiŋ. We are not talking about Baitullah's case, because Baitullah's case is different and should be treated differently. And i ye a muta daamiŋ to, wo maŋ ke ɲiŋ bankoo faŋo kaŋ jaŋ. Yoo, basically, bari munnu be Gambia jaŋ, niŋ a ye a tara i ka wolu muta, i ɲanta daliiloolu fo la le munnu ye a tinna i ka moolu muta. Baawo bankoo diŋolu bee, niŋ i ko i ɲanta bankoo diŋyaa to, I think, ite ye right soto ɲaamiŋ na ka i la bankoo diŋyaa manifest walla ka a londi ɲiŋ bankoo kaŋ, bankoo diŋ doo fanaŋ ye wo right kiliŋo soto, regardless of our political ideas, affiliation and also our views on issues muŋ ye a loŋ ko wolu le ka n affect on daily, n na lives wolu affect on daily basis. So, ɲiŋ mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko nte ŋa a je ko hakilitu kuu leŋ, aniŋ fanaŋ, banku ɲaatonkoo ɲanta a ye hakiloo tu jee baake le. Yoo, bankoo saayiŋ a baluuɲaa be naa koleyaa la moolu bulu, munnu ye a loŋ ko wolu lemu fuwaaroolu ti. Anduŋ a je ko n fee, walla a je ko faŋo, m bota muŋ kono, n ka taa duŋ wo le kono, dictatorship. Niŋ moo muŋ niŋ i tente doroŋ, wo maŋ ke feŋ ti. Anduŋ wo la kumoo maŋ ɲaŋ na moyi la, wo maŋ ɲaŋ na diyaamu la, wo maŋ ɲaŋ na politikoo ke la, wo maŋ ɲaŋ na feŋ ke la. Niŋ bankoo ko a be muru la wo kono doroŋ, ŋa sacrifices muŋ ke, ŋa contributionolu muŋ ke, ŋa kuwolu munnu bee laa ɲoo kaŋ puru wo ye ke, a be taa labaŋ na ke la kenseŋ ne ti, anduŋ wo maŋ ɲaŋ na ka ke. Yoo, basically, muŋ be jee wo le ɲiŋ, Adama Barrow fanaŋ ɲanta hakiloo tu la bankoo diŋolu, muŋ mu i la ɲantoo ti, a ye wo dii i la. This matter, we are not going to go deep into this because we are not sure what exactly happened. Aniŋ Prof fanaŋ ye a kacaa ɲaameŋ na is not clear, but we will make investigations and we will talk to people munnu ye a loŋ ko probably they may know. To ɗum faŋ jiiba kuloo or someone close to him. Ŋa a ɲininkaa ɲiŋ kuwo ɲiŋ muŋ ne ye a tinna a keta, a keta ɲaadii le, a la arrestation or why is he arrested and what exactly happened. Because ntelu kabiriŋ n ka sii ɲiŋ platformoo kaŋ, n ko n naata jaŋ ne puru bankoo diŋolu, n maŋ a specify, walla n maŋ a categorize, fo n naata APRC le baŋ, fo n naata NPP le baŋ, fo n naata UDP le baŋ, fo n naata NRP le baŋ, n ko le ko n naata jaŋ ne. Yoo, niŋ i ye a je, moo jamaa, moo doolu la audio ka siyaa jaŋ because scandal bee ka bondi wo maafaŋolu la. Anduŋ fanaŋ dishonesty be jee le to, ɲoo neŋo ka bondi wo le to. Wo le ye a tinna, It's very rare i ye a moyi PDOIS walla other, GDC walla UDP la audio ye naa jaŋ. UDP la audio ka naa jaŋ ne, aduŋ n ka i play le moolu ye a moyi, n ka n na analysis ke jee le moolu ye a moyi, in regardless of jamaa le ye a ke, and how he is going to feel. Nte la haaju maŋ tara wo to. Nte la haajoo mu muŋ ti, wo le standing by the Gambians, and that is what we promised the Gambians, and we are going to stick to our words. Yoo, muŋ be jee wo le ɲiŋ ti ko, we just want to let everybody know ko we will make investigations, and as long as ntelu fanaŋ ye n na finding ke, whatever that we have, we will bring it here, and then we will talk to our audience, ka a yitandi i la muŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ. Ɲiŋ matter ɲiŋ to. It's not easy to take. Sorondiroo, nte kasoo, nte buka a ŋaniya moo ye duniyaa kono. Wo maarii maŋ wuluu, moo be sii la nte kasoo ŋaniya, no matter my difference with you. So, wo le niŋ ŋa fondinkee je muŋ ye a loŋ ko a ka duŋ wo situation siifaalu kono, i la kuwo ka m balafaa baake. That is my own opinion as well. So, m be tenturoo ke la aniŋ jayiroo moolu ye a loŋ ko wolu le ka n lamoyi. Ali n na ali baadiŋ maa le mu Pa Manneh.